Hai guys, welcome back to my channel. Nah, hari ini kita mau bikin sama saatnya ada sabun Lifebuoy. Ini apa sih? Sabun cair, itu sabun cair Lifebuoy. Ini sabun cair Lifebuoy, lem, wadah dan sendok, pada makanan, hand body, itu gomnya, gom, baby oil dan sampo. Dan kita lihat pertama-tama kita masukin dalam boxnya. Secukupnya aja. Satu sendok aja ya. Satu sendok aja. Kena. Oke, aku mau masukin ini. Satu sendok aja ya. Oh my god, Nah. kebanyakan. Gini. Lagi dong. Oh ya. Ya, udah cukup segitu aja dulu. Aduh, tunggu nih, aku mau dulu. Tutup lagi dong. Ayah, tolong dong. Ya udah. Ih. Ya, tutup lagi itunya Nah, lemnya. tutup dulu. Teman-teman, katanya yang shotnya itu harus diaduk dulu biar nggak cepat cair ya. Aku tutup dan Kasih hand body body satu aja ya. 2 tetes aja. Ya, satu tetes ya. Up. 2. Iya, udah. Aduk sampai merata. Langsung merata. Ini wangi banget loh guys. Kita aduk sampai merata ya. Jangan cepat cair. Nah, ini sudah merata. Lalu kita Kasih masukin sabun cair itu. sabun cair dulu. 2 tetes. Iya. Kena. 2 tetes. 2. Udah. Oh, Udah, tutup lagi. nah. Udah, kalau sudah kita Ya udah sih. gimana? Kepingin aja sini. Nah, gitu lagi. Teman, aduh maaf ya teman-teman, aku ekspresinya susah nih. Maaf ya. Aduk lagi, aduk sampai merata. Aduk sampai merata. Wangi banget ini guys. Aduk sampai merata. Ini ya, kalian bisa lihat. Nempel ya. Iya. Maaf ya guys, nempel. Ini udah merata. Ya, kasih apa? Sekarang kasih gomnya. Itu gom yang merah ini. Ini gom. Itu gomnya. Kita aduk-aduk dulu. Aduk-aduk dulu. Itu gomnya udah campur sama air ya. Dah, kalau sudah kita buka. Nah, satu tetes. 2 tetes, 2 tetes. 1. 2. Udah. Oh my god. Ini udah kecair gitu ya. Nah, kita Aduk lagi sampai merata. aduk sampai merata. Ini kayaknya udah mau cair deh guys. Oh, jangan sampai cair ya. Ini mau jadi loh. Ya. Oh my god guys, udah mau jadi guys. Terus simpan di bawah dong. Tuh, lihat tuh. Kasih hand body. Hand body. Ini apa? Baby oil. Baby oil kita kasih satu tetes. Satu aja dulu. Udah. Kita aduk Jangan lagi. kebanyakan ya, takut nanti bikin air. Udah jadi aja. Jadi Udah. Kita aduk lagi. Kita kasih udah merata, kita kasih pewarna makanan. iya. Kamu Mau warna apa? Ini Apa itu? yang warna pink, warna makanan sekarang. Oh, satu tetes Satu, ya. iya, satu aja. Dah. Kebanyakan. Ini jadi merah. Kita aduk sampai merata. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ini. Lihat dong di bawah, nggak kelihatan. Merah. Ya, pakai tangan sekarang mah. Oh.
guys, ini udah boleh dimainin. Kesini ini, ambil ke sendoknya. Nih. Ini masih lengkap. Si lengket ya? Ya. Hei, jangan aku guys. Iya, ini kayaknya belum jadi deh. Saya belum jadi. Udah jadi tuh. Wow. Lihat, ini Terus ada sisa kan? Kita digini-giniin ya. Langsung nempel. Ini udah jadi. Ini baru. Udah jadi. Udah jadi. Copot. Kan sekarang kita bikin warna yang lain ya. Ini dari mana? Coba ya. ini udah beres belum? Udah. Oke, tunggu ya. Ini saya sisa. Masukin ke sini. Ini dari warna pink. Bener. Warna pink. Oke, jadi ini udah. Sekarang kita. Udah beres ya? Oke deh teman-teman. Sekarang kita bikin warna yang lain ya. Boleh teman-teman, itulah cara yang bikin cara apa? Cara bikin slime yang dibuat oleh Agna Zalfa Amalia. Sekarang giliran si Dah. Ayah.